Loron di'ak ba belun Parada no mós maluk haree-na'in STL sira hotu. Di'ak, iha editoriál Jornál STL edisaun ohin nian, ko'alia kona-ba, tena fatin ko'alia kona-ba Tratadu Fronteira Terrestre entre Timor-Leste ho Indonézia iha ne'e, hateten katak Primeiru-Ministru Xanana rejeita asina Tratadu Fronteira Terrestre. Konteúdu husi editoriál ne'e oinsá? Di'ak maluk sira, i konteúdu husi títulu ne'e rasik, iha ne'e redasaun atu esplika de'it katak, hanesan ita hotu hatene katak oras ne'e daudaun negosiasaun fronteira terrestre entre Timor-Leste ho Indonézia lori prejuízu boot ba iha povu Timor, liuliu populasaun sira ne'ebé oras ne'e daudaun hela besik iha área fronteira iha Citrana Naktuka nian, tanba ita haree katak negosiasaun ne'e halo povu Naktuka Timor-Leste lakon sira-nia direitu. Direitu ba rai hektar, ba rai ne'ebé mak ho hektar 200 resin, 270. Ita haree katak ne'e boot tebes, i ita haree katak rai hektar lubuk ida-ne'e nakonu ho natar no to'os ne'ebé maka ita-nia populasaun Naktuka Timor-Leste halo durante tinan barak, hahú iha sira-nia moris iha tempu koloniál portugés nian to'o ohin loron. Tanba ne'e mak ita haree katak povu Naktuka liuhusi sira-nia reprezentante husi ita-nia governu atu adia asina akordu tratadu terrestre iha rai Naktuka nian rasik. I ita haree katak kestaun fronteira terrestre iha Naktuka ne'e iha tiha ona dezde iha governu portugés no iha tempu Olanda ukun. Ita haree katak iha tempu Olanda ukun iha Indonézia no Portugal ukun iha Timor. I tanba nasaun rua ukun, maske sira fahe tiha rai Timor ne'e ba pedasu rua, inklui enklave Oekusi nian. Depois ita haree katak akordu entre Portugal ho Olanda ne'ebé mak halo iha loron 28 fulan Agustus iha tinan 1852 liubá. Tanba ne'e mak negosiasaun fronteira terrestre entre Timor ho Indonézia, ita haree katak tuir loloos ne'e fasil hela atu la'o tuir de'it. Tanba la iha, la'o tuir de'it tanba akordu ne'ebé halo ona entre nasaun iha tempu kolonializmu nian ne'e la halo hela. Maibé ita la hatene tanba sá mak ita haree katak negosiasaun fronteira terrestre entre Timor no Indonézia iha fatin seluk fasil tebes atu hala'o. Maibé iha só iha fatin parte Naktuka nian ne'e mak ita haree katak difisil tebes. Ita haree katak iha fronteira Naktuka ne'e, Timor ho Indonézia hakarak tebes halo akordu foun, ruma ka oinsá, ita la seidauk hatene, ne'ebé ne'e governu ne'ebé maka ita-nia governu kolonialista sira husik hela, ne'e tuir loloos la iha problema boot ida ba governu, la'o tuir de'it, governu sira husik hela, husik hela. Tanba ne'e la iha problema, tanba iha nanis kedas. Maibé ita haree katak ohin loron, ita haree povu Oekusi, liuliu sira ne'ebé mak hela iha Naktuka nian, área Naktuka nian, sira halerik tebes tanba akordu governu Timor no governu Indonézia kona-ba fronteira terrestre ne'ebé maka halo daudaun sira lakon sira-nia direitu, ne'ebé mak tanba lakon sira-nia natar no to'os ne'ebé mak ho hektar tinan barak sira halo iha ne'ebá, ita haree katak ho rai hektar ne'ebé mak boot tebes 270 ne'ebá. Se povu Naktuka mak dehan lakon rai hektar ho metru tinan, hektar 270 ne'e, sai perguntas boot tebes karik ne'e tanba sá, será que ita-nia ema Oekusi-oan sira ne'ebé mak uluk okupa ema nia rai ka ou tanba sá? Tanba ita haree katak sira mak okupa ka tanba sá? Tanba ne'e mak hanesan timoroan iha ita mós la fiar katak ita-nia governu Timor bele entrega fali ita-nia povu nia rai ida-ne'e ba fali iha nasaun seluk. Tidak mungkin atu akontese ne'ebé. Tanba ne'e maka se karik hanesan ne'e entaun, se loos duni povu Naktuka Oekusi lakon duni sira-nia rai ho hektar 200 resin ne'e, tanba sá i no nia fukun ne'e mai husi ne'ebé. I ne'e presiza iha esplikasaun klaru para públiku bele hatene tuir. Ita haree katak será que governu Indonézia maka impoin de'it ka ou governu Timor maka lakohi atu lakon tempu iha negosiasaun ho governu Indonézia nian, ou hakarak halo tuir de'it governu Indonézia nia hakarak de'it. Ita haree katak tanba sá negosiasaun fronteira terrestre iha Naktuka lori tempu ne'ebé mak naruk tebes, tanba iha fatin seluk ita haree buat hotu-hotu fasil tebes para atu hala'o. Ita haree soe ne'e mak presiza buka hatene antes, ninia fukun ne'e husi ne'ebé, ne'e mak ita foin bele halo komentáriu kona-ba ida-ne'e. Tanba negosiasaun fronteira entre nasaun rua ne'e depende forma moris populasaun sira iha área fronteira nian. Ita haree katak tinan barak mak sira hela ona iha ne'ebá, sira halo buat barak ona iha ne'ebá. Agrikultura mai husi sira-nia natar ho to'os iha ne'ebá. Ne'ebé prejuízu tebes ba sira-nian. Tanba ne'e karik iha negosiasaun ne'e lori duni prejuízu ba ita-nia povu Naktuka Oekusi, mak di'ak liu adia lai akordu ne'e, atu nune'e labele prejuízu ba sira, di'ak liu mak adia lai tanba povu Naktuka tinan ba tinan barak mak hela ona iha ne'ebá, no halo to'os natar iha ne'ebá. Tanba presiza kuidadu halo akordaun atu nune'e povu labele sai lakon sira-nia direitu i sai fali vítima ba fali iha sira-nia rain rasik. Tanba ne'e mak wainhira mosu hanoin atu husu governu adia lai asina tratadu fronteira terrestre ba nasaun Indonézia nian, tanba populasaun Citrana Oekusi kestiona ekipa negosiasaun ne'ebé maka husi nasaun rua, tanba markasaun fronteira nian ne'ebé maka iha la halo konsultasaun ho populasaun sira ne'ebé mak hela iha área ne'ebá. Tanba ne'e mak governu tenke konsidera hanoin sira-ne'e atu nune'e antes governu halo desizaun tenke bazeia ba faktus no realidade ne'ebé mak iha terrenu tebes. Ne'e ita espera katak ita-nia governu presiza bainhira nia atu foti desizaun ida nia tenke ser tun ba terrenu, halo konsultasaun ho ita-nia populasaun sira atu nune'e labele halo ita-nia populasaun sira laran moras i lakon mós prejuízu sira-nia direitu. Oke, jadi, ne'e informasaun ne'ebé sai katak ita-boot hotu fó fiar ba ita-nia xefe governu, sin, maun boot, iha ne'e nia mós rejeita ona katak nia seidauk asina tratadu fronteira terrestre. Tanba ita haree katak, entaun husi problema ida Naktuka nian ne'e, seidauk iha klareza husi parte rua, Parte rua seidauk, sin, sin. Maibé iha, iha hela prosesu nia laran hela, sin. Oke, di'ak. Ida-ne'e maka konteúdu husi editoriál edisaun ohin nian. Tuir fali mai ita kontinua ba informasaun ne'ebé jornál STL publika. Iha hanesan baibain jornál STL iha pájina 12 ho nia rubrika oioin. Ita haku iha pájina dahuluk nian, iha ne'ebá primeiru informasaun maka Timor-Leste ho Repúblika Indonézia seidauk asina tratadu fronteira terrestre. Tuirmai pasaporte seidauk garantia nesesidade populasaun, deskonfia mosu irregularidade. No ida tan maka Xanana bolu GAM-GAR kontribui dezenvolvimentu. Tuir tan mai INFPM destroi ai-moruk liu prazu. Ida tan Komisaun Auditoria Instituisaun Públika Importante, no ikus liu maka Timor-Leste ho Japaun asina akordu kona-ba traballu. I husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka, hanesan ohin ami dehan ona, ita sei nafatin ko'alia kona-ba tratadu fronteira terrestre entre Timor-Leste ho Indonézia. Iha ne'e ita hatene katak foin lalais ita-nia Primeiru-Ministru mós halo viajen. Jakarta, hodi ko'alia kona-ba ne'e. Tanba sá mak redasaun STL nafatin foti títulu ida-ne'e sai headline iha pájina dahuluk? Di'ak, maluk sira, ita nafatin foti ida-ne'e sai nafatin hanesan headline ba edisaun ohin loron nian, tanba ita haree katak kestaun iha Naktuka nian sai hanesan problema nasionál, ne'ebé mak ita haree katak ita-nia populasaun, maluk populasaun sira ne'ebé hela iha ne'ebá barak tebes, i sira mós iha ne'ebá hela ho halo sira-nia atividade moris loroloron nian, mai husi natar ho to'os ne'ebé mak agora sai problema i polémika hela entre nasaun rua nian. Ita hatene katak antes ita-nia xefe governu atu halo viajen, problema ne'e mós ne'e mai ona mós daudaun iha média sosiál ne'ebé mak iha ne'ebá publika oin iha pro kontra. I até balun dehan katak ho ita-nia viajen ne'ebé mak ita-nia xefe governu hala'o ba Jakarta ho objetivu ida ba para atu asina daudaun ona ne'ebé mak seidauk iha konsultasaun ho parte balun, liuliu ba ho komunidade sira ne'ebá, ne'ebé mak hela iha ne'ebá. Maibé iha ne'e ita foin hetan deklarasaun ne'ebé maka klaru husi ita-nia xefe governu bainhira halo viajen ba iha Indonézia Bogor, iha ne'ebá hatán ba jornalista sira katak nia parte ho, sira ho Indonézia seidauk asina tratadu fronteira terrestre nian, maibé sei la taka dalan atu negosia nafatin hodi hetan konkordánsia kona-ba problema ita-nia Naktuka Citrana nian, sin. Oekusi. Oke, di'ak, iha ne'e sira seidauk halo asinatura, sira konkordasaun, sin, sira seidauk iha konkordasaun ba malu. Maibé sira sei kontinua nafatin, iha prosesu nia laran. Oke, ida-ne'e maka informasaun iha pájina dahuluk. Tuir fali mai ita kontinua ba pájina rua. Di'ak, ne'e ita atu esplika ba maluk haree-na'in sira katak iha títulu ne'e, iha ne'e atu esplika katak ho ita-nia Ministru Koordenadór Asuntu Sosiais no Ministériu Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, señór Mariano Assanami Sabino, iha ne'e nia rasik bá introdús polítika kona-ba dezenvolvimentu rurál nian ba iha populasaun sira ne'ebé mak iha ne'e ita foka liu ho nia vizita ne'ebé mak hala'o iha loron sesta ba iha munisípiu Lautém nian, iha ne'ebá maka nia introdús polítika kona-ba programa dezenvolvimentu rurál ne'ebé mak sei implementa iha postu administrativu Luro, munisípiu Lautém iha tinan ida-ne'e. Atu nune'e antes atu hala'o i komunidade mós iha ona koñesimentu. Sin. Oke, di'ak, ida-ne'e mak informasaun iha pájina polítika. Tuirmai ita kontinua ba pájina tolu, ho nia rubrika Sidade no Krime. Ne'ebá primeiru informasaun maka fó aluga Estadu tenke responsabiliza. Tuirmai ekipa MOP tenke proativu iha terrenu no ikusliu rede ba rai identifika disputa rai akontese barak. I husi informasaun tolu ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka fó aluga rai Estadu tenke responsabiliza. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, iha ne'e ita atu esplika ba públiku sira katak iha ne'e lian maka'as husi ita-nia reprezentante povu sira iha Uma Fukun Parlamentu Nasionál, iha ne'e liuhusi bankada Partidu Libertasaun Populár nian, ne'ebé mak husu ba komunidade sira ne'ebé mak okupa rai Estadu ou fó aluga ba, hodi fó fali ba ema seluk aluga, bainhira nota katak ne'e hanesan viola lei, mak nia tenke responsabiliza. Ida-ne'e ita haree katak iha realidade agora ne'e iha hanesan kapitál ne'e barak tebes, tanba iha hela ona iha rai Estadu nian, fó aluga tan fali ba iha ema seluk hanesan ba iha Xina sira, Timor. Ita haree katak tuir loloos tenke ser iha rai privadu nian mak ita bele fó aluga. Maibé agora ne'ebé mak akontese la iha, ita hela tiha rai Estadu nian, ita buka tan fali, lukru fali tan husi rai Estadu nian. Ida-ne'e hanesan ita atu fó atensaun, ne'e hanesan sujestaun ne'ebé mai husi ita-nia membru parlamentu sira, atu fanu nafatin ba ita-nia, katak ita haree katak iha ne'e ita labele fó sala fali ba ita-nia povu ki'ik sira, komunidade sira. Maibé governu tenke halo kontrola, tenke ser halo identifika, sin, rai Estadu nian, maibé presiza halo sosializasaun ne'ebé mak maka'as, atu nune'e komunidade bele komprende katak bainhira hela iha rai Estadu labele fó aluga fali ba. Problema se ita hela iha rai Estadu, se Estadu ka governu, liuliu governu ne'ebé ke kompeténsia ne'e. Sin. Bainhira sira identifika ona rai ne'e rai Estadu nian, komunidade sira keta hela. Keta hela freon. Entaun sira tenke, sira selu taxa. Selu taxa, sin, tuir loloos sira ne'e bele hetan fali rendimentu ba Estadu. Maibé ita haree katak durante ne'e la iha, ita seidauk iha. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina Sidade. Tuirmai ita kontinua ba pájina haat ho nia rubrika Edukasaun no Humaniora. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka voluntáriu tinan 10 fasilita estudante. Tuirmai matebian Padre Ildefonso haloot ona iha semitériu Maloa. Ida tan mak EBF Naroman la iha guarda eskola. Tuir tan mai autoridade Jesus nian mai husi Maromak rasik. Ida tan maka benefisiáriu Bolsa Méritu balun seidauk hetan direitu. No ikusliu Malázia promove edukasaun liuhusi feira. I husi informasaun hirak ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina edukasaun maka voluntáriu tinan 10 fasilita estudante. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Ida-ne'e ita haree katak ho títulu ne'e relasiona ho ita-nia maluk profesór sira ne'ebé maka, manorin-na'in sira ne'ebé maka ho voluntáriu tinan 10, tinan barak nia laran, depois maibé ita haree ho governu foun ida-ne'e mai fali ho desizaun ne'ebé maka halo hapara hotu ita-nia profesór sira, tenke ser liu fali ho husi sistema ida ne'ebé maka tenke ho vaga foun fali. Ita haree katak ne'e triste tebes ba ita-nia maluk manorin-na'in sira. Tanba ne'e mak ita haree katak ho sira-nia voluntáriu tinan 10 sira la hetan osan husi governu, maibé sira ho vontade, sira hanorin nafatin ita-nia estudante oan sira ho badinas, ho sira-nia pasiénsia, maske la hetan osan. Maibé sira kontinua i sira hein katak ho tinan 10 ne'e sira bele hetan koñesimentu husi governu, atu bele foti sira ba iha hanesan sai funsionáriu públiku, maibé ida-ne'e la akontese. Ida-ne'e mak piór liu, hapara fali tan. Tenke ser liu fali husi vaga foun fali. Foun fali. Sin. Voluntáriu tinan barak, tinan 10 ne'e, ne'e esperiénsia barak ona. Pois ne'e sira iha ona koñesimentu ne'ebé mak kle'an, oinsá maka hasoru labarik sira liuliu mak iha estudante sira ne'ebé maka SD nian, iha primeiru anu, segundu anu. sira-ne'e, só ema pasiénsia mak bele hanorin. Maibé ita-nia buat hotu-hotu fila fali ba desizaun ita-nia governu nian. Oke, ida-ne'e mak informasaun iha pájina edukasaun, tuirmai ita kontinua ba pájina lima, ho nia rubrika saúde. Ita iha informasaun rua, primeiru maka hakotu mortalidade, UNFPA servisu hamutuk ho parteira, no ikusliu ohin kompañia Salemar sei hatama ai-moruk kontentór haat. I husi informasaun rua ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka hakotu mortalidade, UNFPA servisu hamutuk ho parteira. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, maluk sira, ita hatene katak iha ne'e, ita-nia kazu mortalidade ba inan ho oan ne'e, ita haree katak tinan ba tinan, númeru ne'e sempre maka'as. Ida-ne'e akontese, ita haree katak husi parte saúde sira-ne'e esplika katak ne'e parte fatór ida husi bainhira inan, bebé iha inan nia isin, inan ladún halo kontrola ba iha saúde rutina, i ida mós fila fali ba iha hahán ne'ebé maka inan konsumu, sin. Liuliu mak ida tenke ser fulan-fulan, tenke ser halo kontrola bebé nia kondisaun oinsá. Ida-ne'e dala ruma inan sira mós balun haluha tiha, i até balun besik partus mak foin ba ospitál. Ida-ne'e mak liuhusi ne'e mak ita haree katak atu hakotu mortalidade ou hamenus númeru ne'e, ita haree katak iha ne'e organizasaun internasionál ne'ebé mak liuhusi UNFPA, servisu hamutuk ho parteira ou diretór manorin-na'in sira ne'ebé maka foka liu ba iha parteira nian, atu nune'e fahe fali edukasaun kona-ba parteira nian, atu nune'e sira bele servisu hamutuk hodi hakotu númeru mortalidade dari iha inan ho oan iha ita-nia nasaun ida-ne'e. Tanba ita haree katak hanesan iha Dili, pelumenus tanba sentru klínika barak, besik, ema sei mai, sira bele hakbesik an mai. Iha área rurál, ita haree katak distánsia ne'ebé mak dook, dala ruma estrada atan, entaun hakarak lakohi tenke ser partus iha uma, karik partus iha uma ne'e, ita haree katak nia risku ne'e boot tebes, entaun akontese mak saida, akontese maka kazu mortalidade ne'e tinan ba tinan sempre aas. Malnutrisaun, bebé mai kondisaun, bebé ladún di'ak. Oke, ida-ne'e maka informasaun iha pájina lima nian. Tuirmai ita kontinua ba pájina neen, ho nia rubrika ekonomia. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka BLST Good Beverage sei halo esportasaun ba rai-li'ur. Tuirmai komunidade Darlau difisil lori produtu ba merkadu. Ida tan maka SEPC ho APC PNTL kuda ai-oan iha aldeia Terus Na'in. No ikusliu Luro husu MCI implementa foos baratu to'o baze, kompañia nasionál manipula folin. I husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina ekonomia maka BLST Good and Beverage sei hala'o esportasaun ba rai-li'ur. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, maluk sira, iha ne'e ita atu esplika kona-ba konteúdu husi títulu ne'e, ita foti ne'e tanba ita haree katak situasaun ne'ebé agora ita hasoru katak ita-nia komunidade bairru-bairru sei hale'e ba bee moos. I até balun konsumu de'it udan-been, i balun mós sei bá buka bee iha mota laran. Balun sosa de'it, sin. Tasi tolu nia bá ne'e, sin, konsumu. Ne'ebé ita haree katak iha ne'e hanesan novidade foun ne'ebé mai husi kompañia BLST Good ho Beverage, ne'ebé maka iha ne'e nia liuhusi nia diretór ezekutivu nian, iha ne'e nia dehan katak oras ne'e daudaun governu Timor-Leste servisu hamutuk ho kompañia ida-ne'e, ne'ebé mak investe ona iha área indústria nian, ne'ebé foka liu ba bee konsumu nian, hodi fornese ba povu Timor-Leste, nune'e mós sei bele halo esportasaun ba iha rai-li'ur. Ita espera katak ida-ne'e labele hanesan deklarasaun de'it iha ibun mamuk, maibé presiza iha prátika duni, tanba implementa duni, tanba ita haree katak situasaun ne'ebé mak agora ita-nia Timor hasoru mós, liuliu ba bee ne'e hanesan, problema ne'e hanesan, bee hanesan nesesidade báziku ne'ebé mak loroloron presiza tebes iha ita-nia moris. Entaun, ita haree katak ba situasaun ne'ebé mak agora ema barak sei sosa bee, buka bee, udan-been mai sei, entaun ita grasa boot tanba ho ita-nia kompañia ne'ebé mak iha, nia hanoin di'ak atu loke fornese bee ba povu, no mós sei bele halo esportasaun ba rai-li'ur. Ita hein katak labele ko'alia de'it, maibé sei implementa, implementasaun importante. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina ekonomia. Tuirmai ita kontinua ba pájina hitu, ho nia rubrika desportu, ne'ebé desportu internasionál de'it. Ita kontinua ba pájina ualu, pájina bahasa, iha ne'e informasaun ne'ebé sai headline maka kesepakatan formal perbatasan darat RI Timor Leste belum dapat ditandatangani. Di'ak, tuirmai ita kontinua ba pájina jerál, ida-ne'e informasaun balu ne'ebé sita husi ajénsia notisioza, no ida tuir tan mai pájina 11 kontinuasaun, no ikusliu pájina 12 figura, ida-ne'e figura nasionál ida, Carrington Salazar Freitas, haluha pasadu hateke ba oin luta ba moris di'ak. Iha ne'e Carrington ne'ebé daudaun ne'e hala'o nia profisaun hanesan médiku ofisiál iha Ministériu Saúde, fahe ninia esperiénsia no mós hanoin ida katak joven sira presiza hateke ba oin hodi luta ba moris di'ak. Di'ak maluk